Pamiarsa, wau tetiga désa ring Kecamatan Busungbiu sané madué TPS pangolahan luu. Désa sané siosan kantun kabanda antuk genah, punika mawinan genah pangolahan luu kantun kausulang. Parindikan inucap kauningayang olih Camat Busungbiu Gedé Putra Aryana. Manut dané, saking 15 désa ring wewidanganipun, wantah tetiga désa sané madué TPS 3R. Malih 12 désa tiosan durung prasida ngolah luu sané kaasilang sangkaning kabanda genah. Putra Aryana taler maosang, saking 12 désa sané durung madué fasilitas pangolahan luu, kantun wénten krama sané ngutang luu ka telabah, tegalan miwah genah-genah sané embang. Kahanan inucap molihang uratian sumeken, santukan Kecamatan Busungbiu magenah ring ulu Kecamatan Seririt. Paiketanipun ngwewehin, wau puniki, désa-désa sané ngarepin pikobet indik genah, sampun kauduhang mangda rauh nyarengin paum sané kamargiang. Boya wantah désa dinas, désa adat sané madué pelaba pura, taler kauduhang rauh mligbagang indik pikobet inucap. Saya juga saya tekankan apabila hadir ke desa untuk mendorong dan mengawal masalah TPS 3R atau kebijakan pengelolaan sampah. Itu selalu kita itu. Cuman kendalanya kadang-kadang desa tidak memiliki lahan, masih bergelut dengan desa adat. Nah, kemarin rapat terakhir saya langsung hadir, desa adat juga diundang, desa dinas juga diundang, selaku forkomnya. Nah, akhirnya dari Majelis Desa Adat Kabupaten ya sudah juga lewat Bu Asisten 2 kemarin. Sudah ya, kan biar tidak ada istilah lagi di permasalahan ke depannya antara lahan desa adat. Paiketanipun pangapti majeng désa sané durung madué genah pangolahan luu, prasida ngwangun bank sampah, edukasi indik pangolahan luu, nedeng kamargiang DLH Buleleng sané prasida ngicén pawarah majeng krama mangda prasida becik ngolah luu sané kaasilang. Komang Yuda, Bali TV.